Ljubav je dar. Ljubav ne možeš kupiti. Ljubav nije obveza. I zato, dragi Zlatko, ako ćeš dobro procijeniti sebe u odnosu na svoju ženu, onda shvati jednu stvar. Njeno te je srce izabralo. Ona je tu ne zato što mora biti, nego zato što želi biti. I to mijenja jako puno toga u životu. Kad muškarci kažu svojim ženama ti to moraš, žena ima samo jedan odgovor. Ja to želim ili ne želim. I zato pokušaj dobro zapamtiti, dragi Zlatko, ova žena koja stoji pored tebe je mogla birati bilo koga, ali izabrala tebe. I sve ono što sam rekao za ženu, bez obzira koliko opsežno bilo kakva ona to mora biti, tvoj odnos prema njoj označit će i njezin prema tebi. Onoliko koliko se budete poštovali i onoliko koliko budete cijenili jedno drugom, onoliko koliko budete stajali jedno uz drugo, kad nikoga od nas ne bude, toliko će dugo trajati vaša ljubav, toliko će dugo trajati vaša obitelj, toliko će dugo trajati vaš život u skladu i u savršenstvu. Ljubav i život su pjesma koju ćete vi pisati sami, jedno za drugo. I pjevati melodije koje možda svijet oko vas ne poznaje i ne razumije, ali je važno da ih razumije vaše srce. Imaš dobru ženu, poštuj je. Imaš vrijednoga muškarca, čvrsto stani uz njega u svakom danu njegova života.